Патӑрьел тӑрӑхӗ пӗлтӗр ҫӗрулми туса илес енӗпе япӑх мар ӗҫленӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 71 000 тонна пухса кӗртнӗ. Малалла Исток, Первомайский, Труд хуҫалӑхӗсен кӑтартӑвӗсем уйрӑмах лайӑх. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе ир-ирех Патӑрьел тӑрӑхне ҫитрӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Батыревский пӗрлешӳре пулса курчӗ. Хуҫалӑхра вӑрлӑх ҫӗрулми, тыр-пул мӗнле упранипе паллашрӗ. Курса илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ вӑл. Вӗсем пӗрре тулли те 70-мӗш ытла таса тупӑш илессине пысӑклатнӑ. 2012-мӗш ҫулпа танлаштарсассӑн. Эпир паянхи куна правительство шайӗнче пӑхса тӑратпӑр. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Глухов Патӑрьел тӑрӑхӗ пӗлтӗр ҫӗрулми туса илес енӗпе начар мар ӗҫлени пирки каларӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 71 000 тонна пухса кӗртнӗ. Малалла Исток, Первомайский, Труд хуҫалӑхӗсен кӑтартӑвӗсем уйрӑмах лайӑх. Ҫӗрулмийӗн тупӑшӗпе усӑ курса эпир паян аталанса пыратпӑр. Ҫакӑн пек вӗсене сыхламалли хранилищӗсем тӑватпӑр. Районӗпе илсен пирӗн 2000 гектар ытла ҫӗрулми лартатпӑр. 1000 тонна кӑҫал эпир ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗ тӑрӑх республикӑри мӗнпур тытӑмри хуҫалӑхсенче ял хуҫалӑх продукцийӗн пӗтӗм калӑпӑшӗ 2013-мӗш ҫулта 35 миллиард тенкӗпе, производство индексӗ 89 процентпа танлашнӑ. Патӑрьел районӗнче кӑтарту пысӑкрах. Сӑмахран, ҫак тӑрӑхри ял хуҫалӑх организацийӗсем выльӑх-чӗрлӗхпе чӑх-чӗпе виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут ытларах ӗрчетнӗ. Пурӗ 2217 тонна аш-какай хатӗрленӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 3283 пуҫ. Кӑтарту унчченхинчен 5% чакнӑ. Хуҫалӑхсенче 20 000 тонна тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене ҫапса илнӗ. Сунарта, вӑрман, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 9184 тенкӗпе танлашнӑ. Паян районпа танлаштарсан калаҫсассӑн 14 600 ытларах. Паллах, ку республикӑпа шайӗпе танлаштарсассӑн 69% анчах. Ҫакна хӑпартасси пирки республика глави, паллах, районсен умӗнче ҫак ӗҫ паракан ӗҫ организаци хуҫисем умӗнче те палӑртса хӑварать. Иртнӗ ҫул Патӑрьел районӗнчи агропромышленноҫ комплексӗн организацийӗсене патшалӑх сахал мар пулӑшнӑ. Пурӗ 218 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 2013-мӗш ҫулта агропромышленноҫ комплексне аталантармалли наци проекчӗпе тата ял хуҫалӑха пулӑшмалли патшалӑх программипе 698 миллиона яхӑн 2000 ытла ҫӑмӑллӑх кредитне панӑ. Ҫакнашкал пулӑшупа харпӑр хӑй хуҫалӑхне тытса пыракан 11 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Патӑрьел район администрацийӗ нумай ачаллӑ ҫемьесем валли патшалӑх кадастр учетне 80 ҫӗр лаптӑкне тӑратнӑ. Ҫапла майпа черете тӑнӑ ҫемьесен 60 процентне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Хальхи вӑхӑтра Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫурт-йӗр черетӗнче тӑракан 168 ҫамрӑк ҫемье пурӑнать. Пӗлтӗр 25 ҫемье пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Федераци программипе килӗшӳллӗн вӗсем 13 миллион ытла укҫа илнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 381 ветеранӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа ҫитес вӑхӑтра тата 13 ҫынна тивӗҫтермелле. Патӑрьел районӗнче ҫурт-йӗр черетӗнче тӑракан 68 тӑлӑха шута илнӗ. 13-шӗ иртнӗ ҫулах пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 6 миллион ытла укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ӑна 6 ача валли тӑкаклӗҫ. Республика шайӗпе илсен Патӑрьел тӑрӑхӗнче демографи лару-тӑрӑвӗ те япӑх мар. Тӗнчене килекенсен йышӗ ӗмӗрлӗхех куҫ хупнисенчен нумайрах. Ҫуратакан амӑш вилнӗ тӗслӗх те пулман. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.